Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita selebra festa Batismo do Senhor, ho tema Moris Nu'udar Maromak nia Oan. Atu hakle'an kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Mateus, kapítulu 3, versíkulu 13 to'o 17. Iha tempu ne'ebá, Jesus to'o hosi Galileia mai, buka João Batista iha Jordaun, atu simu batizmu hosi nia. Maibé João la hatán, hodi dehan nune'e: Ha'u hakarak daudaun ó atu sarani ha'u, ó mai buka fali ha'u? Jesus hatán hodi dehan: Husik lai bá. Di'ak liu ita buka halo tuir loloos buat hotu-hotu. Ho ida-ne'e João mós hatán ona. Simu tiha batizmu, Jesus sai hosi wee, lalehan nakloke, Jesus haree Maromak nia Espíritu hanesan manu-falur ida tun mai iha nia leten. Hosi lalehan lia ida dehan nune'e: Ida-ne'e ha'u-nia Oan doben. Buat tomak ha'u hadomi, ha'u tau iha nia. Maluk sira mak Kristu hadomi. Ita selebra festa Jesus simu batizmu iha mota Jordaun hosi João Batista. Ita haree Kristu mai iha mota Jordaun. Hamutuk, hamriik hamutuk ho ema sala-na'in sira. Tanba saida mak Kristu halo ida-ne'e? Nia hakarak atu solidér, nia hakarak atu koko, nia hakarak atu sente mós ema maksalak sira-nia moris. Tanba ne'e mak nia obedese ba Aman Maromak, hodi kumpre buat hotu ne'ebé Aman Maromak haruka nia halo. Tan ne'e wainhira nia simu tiha batizmu, buat ne'ebé akontese mak ida-ne'e. Maromak nia Espíritu tun kedas ba nia. Husi ne'ebá hetan deklarasaun husi Aman Maromak rasik: Ida-ne'e ha'u-nia Oan doben. Buat hotu ne'ebé ha'u hadomi, ha'u tau iha nia. Ita haree Kristu nia misaun klaru. Nia mai iha mundu halo buat hotu tuir Aman Maromak nia hakarak. Hosi esperiénsia sira ne'ebé ita iha, ho selebrasaun ida-ne'e, hakarak bolu mós ita. Fanun mós ita. Bolu ita atu renova fila fali ita-nia batizmu sira ne'ebé ita simu tiha ona. Bolu ita atu hafoun fila fali, hodi sai nu'udar na'i-lulik, sai nu'udar profeta, no sai nu'udar liurai. Hosi sai nu'udar na'i-lulik, profeta no liurai, ita halo buat ne'ebé di'ak ho loos, hatudu momoos katak ita sai duni Maromak nia oan loloos. Sai nu'udar Maromak nia oan loloos, mak halo buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Hanesan Kristu nia prezensa mai ita-nia leet, buat hotu ne'ebé nia hatudu, nia halo. Buat hotu ne'ebé nia fó, buat hotu mesak furak. Sai oan ida ne'ebé obedese tebetebes ba Aman nia haruka, Aman nia hanorin sira-ne'e. Buat hotu ne'ebé nia halo tuir de'it buat ne'ebé Aman hakarak. Tanba ne'e nia mai simu tiha batizmu, nia sai hala'o misaun, oinsá atu transforma fila fali ema sai loloos ema ne'ebé dignu. Sai duni Maromak nia oan. Sai duni Maromak nia oan loloos. Tan ne'e ita selebra festa ida-ne'e, fó hanoin mai ita, fanun fila fali ita. Atu haree ba ita ida-idak nia batizmu ne'ebé ita simu. Kumpre, moris tuir, halo tuir. Atende no mosu iha ema seluk nia leet. Nu'udar ema ne'ebé simu ona Maromak nia grasa, Maromak nia bensaun. Ho situasaun ita ida-idak ne'ebé iha, Maromak kasu ita-nia sala liuhosi batizmu santu. Bolu ita atu hamoris ida-ne'e iha ita-nia moris. Sai Maromak nia oan loloos, maka halo buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Mosu iha ema seluk nia leet hanesan Kristu. Nia mai iha ema maksalak sira-nia leet. Mosu iha ema maksalak sira-nia leet iha mota Jordaun. Hatudu iha ne'ebá katak Maromak nunka abandona ita ema. Nia hakarak atu sente mós ita ema nia situasaun. Sente mós ita ema nia moris, sente mós ita ema nia kultura, no ita ema nia hakarak. Tanba nia bolu ita iha selebrasaun ida-ne'e atu ita ida-idak fila haree ba ita ida-idak nia an. Oinsá ha'u kumpre ha'u-nia obrigasaun nu'udar sarani ne'ebé di'ak, nu'udar oan ne'ebé di'ak, nu'udar ema ne'ebé halo tuir Maromak nia hakarak. Karik iha ha'u-nia moris, ha'u la halo tuir buat ne'ebé ha'u simu, ha'u la halo tuir buat ne'ebé ha'u rona. Tempu to'o ita fila fali hodi hadi'a ida-ne'e. Ida ne'ebé la di'ak ha'u husik, ida ne'ebé di'ak ha'u kontinua. Ida ne'ebé la halo tuir Maromak nia hakarak, tempu agora tempu ne'ebé furak mai ita, oferese mai ita atu fila fali hodi halo tuir buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Tanba ne'e selebrasaun ohin hakarak konvida ita atu ita ida-idak haka'as an moris tuir Maromak nia hakarak, Maromak nia planu sira. Ita buka oinsá atu ita bele sai nu'udar Maromak nia oan loloos ne'ebé hakarak simu ema hotu, rona ema, halo buat hotu di'ak ba ema seluk, hanesan ita halo ba ita-nia an. Tanba ne'e ita reza atu Na'i Maromak rasik ajuda ita. Na'i Maromak rasik loke ita-nia fuan, ita-nia laran, atu ita bele sai ema ne'ebé ko'alia ba loos mai loos. Sai ema ne'ebé fó sasin kona-ba lia-loos. Sai ema ne'ebé maduru iha fiar. Ho nune'e de'it maka hatudu iha ne'ebá katak ita sai duni Maromak nia oan loloos. Ita reza mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé uluk simu tiha batizmu, oras ne'e sira la'o sees husi dalan ida-ne'e, atu sira bele fila fali ba dalan ida ne'ebé loos, hamutuk ho buat ne'ebé ita reflete ohin. Katak sai Maromak nia oan loloos, kumpre buat hotu tuir Maromak nia hakarak, halo buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Ho nune'e de'it maka ita hatudu ba ema hotu katak ita duni Maromak nia oan loloos, no ita duni merese atu soi ba Maromak nia reinu. Amen.